Helo blwyddyn chwech. Croeso I sesiwn Holi ag Ateb Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynwyd. Diolch yn fawr iawn I bob un ohonych chi am eich cwestiynau mynd I chi wedi bod yn gofyn ar Google Classrooms. Rydym wedi bod yn brysur iawn yma'n Llangynwyd yn ei hateb mwyn gwneud chi'n hyderus I ddechrau gyda ni ac I bontio draw I Llangynwyd mis Medi. Felly, joiwch y fideo. Oce, Lili, Gethin a Meinwen. Chi siarad I ni trwy ein gwisg ysgol Llangynwyd, os gwelwch yna? Mewn Llangynwyd, mae wedi ti cael codi neu llwyd. Mae angen I ti gwisgo siwmper, llwyd neu cardigan yr ysgol, gyda'r bethodyn yr ysgol yna fe. Mae rhaid gwisgo crys polo swyddogol yr ysgol. Mae hefyd rhaid I ti cael sgert D a tights D. Neu ti'n gallu gwisgo trowsus D. Mae hawl gan merched gwisgo trousers, ond nhw angen bod yn llac, ddim leggings. Mae'r esgidiau angen bod yn D ac yn lledr. Be am eich bagiau ysgol? Mae rhaid bod yn rucksack a cael 2 strap I bod dros eich ysgwyddau. Mae'n gallu bod yn unrhyw lliw a dyma rai esiamplau o bagiau ysgol. Elenwi a Toby, be sydd gyda chi o fewn eich cas pensil? Well, peniau, obviously, pencil, pen mesur hefyd, rubber, nadr, a glid, falle bydd angen glid am rai dosbarth, well, yeah. Toby, os da ti unrhyw beth arall o fewn sydd ychwanegol? Chi moyn dangos eich cas pensiliau, dangos pa fath o rai... Pa mor bwysig yw'r cas pensil I chi? Mae'n pretty bwysig. I mean, bydd chi'n defnyddio fe mewn fel pob un dosbarth, obviously. A mae jyst yn fel organiser popeth a stuff. A llaw lyfrau? Llaw lyfrau. Chi'n moyn dangos llaw lyfrau? So, beth sydd yn y llaw lyfrau sy'n bwysig? Wel, yr amserlen. Dyma'r amserlen. So, beth ti'n cael? Pa gwybodaeth ti'n cael o'r amserlen? Pa dosbarthiadau, pryd mae dosbarthiadau, pa wythnos ti arno, pa dydd, a pryd mae egwyl a cinio a stuff. A mae'r initials am fel y athrawon a'r dosbarthiadau. A mae fel, dyma'r clawr a stuff. A mae fel, wel, mae loads o pethau arall. Mae hyn I cofnodi gwaith cartref am fel dosbarthiadau ti'n cael gwaith cartref. A mae fel dress codes a stuff. Wyt ti angen dilyn dress codes a sgidiau a stuff. Gwych, diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Helo, pa fath o steiliau gwallt ydych chi cael yn Llangynwyd? Rydych angen cael steil gwallt naturiol. Fel dy un smart diosian, da iawn. Cira, beth arall, sut ni chi gwisgo yn gwallt ni? Ti'n gallu gwisgo gwallt ti lan? Da iawn, neis iawn. A neu? Neu lawr fel ti. Ydyn ni'n cael gwisgo gemwaith o gwbl yn Llangynwyd? Na, rydych chi ddim yn gallu gwisgo gemau. Ni'n cael gwisgo clustlyssau? Na, ni ddim yn cael gwisgo clustlyssau yn Llangynwyd chwaith. Diolch yn fawr iawn, bobl. Hwyl fawr. Helo, Mrs Ronan. Cwestiwn I chi, beth sy'n digwydd os mae disgybl yn sâl yn ystod diwrnod yn Ysgol Gyfun Gymraeg Llangynwyd? Mae'n bwysig, os ych chi'n teimlo'n sâl, neu wedi anafu, bod chi'n rhoi wybod I aelod o staff. Os taw staff dysgu neu aelod o staff sydd ar ddyletswydd pwy bynnag, bydden nhw'n cysylltu gyda'r swyddfa. Bydd rhywun naill yn casglu chi, neu byddech chi'n cael eich danfon i'r swyddfa. Newn ni wneud asesiad unwaith chi'n cyrraedd.
a wneud y penderfyniad o fyna os ydyn ni'n cysylltu adre neu beidio. Gwych, diolch yn fawr iawn. Yn fawr. Ta-da! Seren, ydyn ni'n cael dod â ffonau symudol mewn i'r ysgol? Ie, achos mae rai pobl angen nhw i mynd i'r ysgol neu dod nôl o'r ysgol, ond yn yr ysgol mae'n rhaid mynd i'r swyddfa. Pam bod e'n bwysig bod nhw'n mynd mewn i'r swyddfa, ti'n meddwl? Maen nhw ddim yn mynd ar y goll neu'n cael ei torri. Da iawn. Ydy'r ffonau'n cael ei edrych ar ôl yn ddiogel pob dydd? Ie, Ble mae'r ffonau yn mynd, ti'n gwybod? swyddfa. Y prif swyddfa'r ysgol i gael ei gadw yn ddiogel. Diolch yn fawr iawn, Seren. Shemai, Nicola dwi, cogydd yn yr Ysgol Gyfyng Gymraeg Llangynwyd. Just a few words in September when you start. Payment for lunch is all online. So on the first day you will all be having your thumbprint taken so that you may top up your money. And obviously as you'll have no money on the first couple of days, we'll be given lens which your parents will have to pay back. Food is available at 3 sections. For year 7 it will be in the hall. There'll be a section of food. You can have main meal, salads, baguettes, sandwiches, and a few different hot selections of the day. Main meal, dessert and water will be £2.50 every day. If you want anything extra, they're all separate prices. Hopefully a price list will be given up when you arrive on your first date. Dyma neuadd yr ysgol. Fyddwch chi'n gweld bod blwyddyn 7 yn unig yn ciwio yn yr ardal yma ar gyfer ei bwyd. Nifer yn aros yn amyneddgar fel gallwch chi gweld yn y fideo. Yn y counter bwyd yn fan hyn, gallwch chi cael bwyd cynnes, fel chi weld yn fan hyn. Heddiw mae meatball a pasta, paninis a hot dogs. Neu, yn y counter yma, mae'r bwyd oer, baguettes, pasta pots ac hefyd diodydd. Ar ôl cael eich bwyd, fyddwch chi'n mynd i eistedd lawr yn ardal bwyta blwyddyn 7 yn fan hyn. Oherwydd Covid, mae pawb yn gwynebu un ffordd ac methu gwynebu ei gilydd fel chi'n gweld yn fan hyn. Chi'n gweld pawb yn mwynhau ei bwyd ym mlwyddyn 7 yn fan hyn. Ar ôl bwyta, fyddwch chi yn mynd â'ch bwyd i'r bin sydd ger y drws ac yn gadael y ffreitir trwy y llanfa dan. Mi fyddwch chi'n gofod cerdded yn dilyn y llwybr rownd adeilad yr ysgol, gan aros ar y llwybr. Mi fyddwch chi yn dod at yr ffordd yn fan hyn lle chi'n gwirio bod neb yn dod ac yn croesi yn ofalus i fynd trwy'r ardal yma. Fyddwch chi'n cael dod trwy fan hyn a fyddwch chi'n dod tuag at y cae aml dywydd fel chi'n gweld ni o flaen yn fan hyn. Dyma ardal chwarae blwyddyn 7. So fyddwch chi'n dod rownd yr ffens ar y adeilad yn fan hyn ac yn dod at fynedfa y cae aml dywydd. Dydych chi ddim yn cael mynd â bagiau na diodydd na bwyd ar yr astro a fyddwch chi'n dod i fan hyn am eich amser cinio a chwarae. Mr Cardy, when year 7s arrive in Llangynwyd, what do they have to do? Well, when they arrive, they'll be arriving on buses and they'll stop here. So what they need to do then is get out and just go round the corner and down to the pupil entrance and then into the main hall where Mr Tidder will meet them. Lovely, diolch yn fawr iawn. Wrth i ni gerdded i fewn i'r adeilad yn fan hyn, yn union fel fyddwch chi yn mis Medi 2021. Hoffwn i ddiolch i bob un ohonych chi am eich cwestiynau, gan obeithio fod y fideo yma wedi ateb nifer fawr ohonyn nhw. Edrychwn ymlaen i weld chi yn fuan iawn. Tan hynny, hwyl fawr.